Ladak Dongka Sarpo amondir along ilitum kachingrum nangkok alam abangke ningkan kethom minu kekur lapen ke ningkan kethom archa kekan kapechok arni lo pini ke. Lasi aphrang kechengsi aningkan abangke longdan thak thalo hadaksi minu kurlo, lasi laso minu kur-et pen. Kardom, lapen nangphan puthot vanglo kaprek a-video jirpo lapen jirpi atum. Non pini dak netum Dongka Sarpo Shiv Mondir along Karbi adhorom mate sikar kepon di labangke nangtum phan paklang ponpo. Nangtum phan di labangke ningkan kethom angdeng Karbi longri voreng apharman hacha kekan amei lapen Bekro Terang ingjai phusar phisar kachetong amei don atum, lasi non dak pangcheng ponpo alangtum pen aphi monit chingrum bomlo, lasi jo alangtum thek ponlong pada. Non nang si karki ponpo pulo, non nang manang paklang ponpo dak phusar atum pen arju pon tu nang kopi ase si karki ponji ma, lapen non nangtum manang paklang pon kecheng pen kejor lang pon so video along don atum angton ane nangtum chini pon lapo ili Karbi langme dak along hedi ipi ma keklem dam si non nang manang paklang ponpo don. Abangke non kurusar lo dak non si karki ponpo, lasi kopi pon si dak pini chingrum lo, pini asapso pu nipu pen nangthan pachini ponpo. Pini ladak Dongka Sarpo amondir along ilitum kachingrum nangkok alam abangke ningkan kethom minu kekur lapen ke ningkan kethom archa kekan kapechok arni lo pini ke. Lasi aphrang kechengsi aningkan abangke longdan thak thalo hadaksi minu kurlo, lasi laso minu kur-et pen jimtim along sok chevansi jimtim pensi ingkru cheponlo, langkeng langham aroi aje duari harangtik mi bithur arki lo. Lasi pining abangke ningkan kethom kechok lo, lasi pining ta lason thakthak si keklem thulo. Aroi ajeng pen minu chevansi ladak jimtim along minu saikha bisi, laso minu pini ladak kisi kepam adim pen, mane phiju karle bore kuhar kecho aminu jimtim atum nangkhang dona pusi dak adan pikangpo. Ladak adan pikangpo, lapensi songben tung cheponpo, anke aroi ajeng ta minu saikha nangkhang dona pusi aroi ajeng aphan ta adan pikangpo. Pikangpo. Lapen ke inglong arlok ta ne minu saikha piluk hini puluk hini bekathi chekathi arbung arphai cheponji apon minu saikha nangkhang dori pusi inglong arlok langcheng langham aphan ta adan pikangpo, bothatpo. Lapen ke ha hem kelepo ahut pi duari po duari along ta ne piluk hini puluk hini bekathi chekathi si ser atim rup atim tim kengri im kengri kebul kejap along pen ne kevan apon ne arbung chevan arphai chevan dambuk nangthak chethabi, lasi pi duari po duari nangke hapri kanghong hapchong kanghong ba apon nang hapri hapchong nangpu dunai ne minu saikha kevanji. Hadak ta bo ejon adan pikangpo, pikangpo, lapen hem arlo luthupo hadak rangtik kene ingkro along, ingkro along adan pinangkok alam abang lapu helo, nangpi thavang po thavang ne piluk hini puluk hini arbung arphai kevan ke. Jo puru nangthap phanda nangthap ingkro ingtong nangthap ke. Mo pherangke mo chuti mo pirung mo kerek seta mo tuli pharla along dori nangdong thekthang theknei. Hadak ta lasi vo aphan adan pipo. Lapen ha kejut abangke rangtik aphan volok pipipo, hadak kepinangkok kopilo ma. Labangke nang ave rangtik, cherangtik, ve rangtik, ve cherangtik, ve rangtik pleng, cherangtik pleng. Jo piningkang kiri, piningkang phak ne kiki kekhan apot, chuti ki apot, mu edang langno edang kuchi kucho hadak. Ne keklem kedam apot minu saikha kachevat. Nangke sukang pen i, sukang pen i, nangke chume kapedor, chulang kapedor abang. Nang chume chui, nang chulang chui, nang chume kangpen, chulang kangpen abang pusi hadak ta adan pinangkok. Lasi pini ladak Dongka Sarpo along kachingrum nangkok alam abangke ningkan kethom kechok. Pini an abang ningkan thom kechoklo. Pini an abangke ningkan kethom kechoklo. Lasi pini ladak karchi lukhi aphan karchu kasovai nangkok. Choro lapu gaonbura. Na pene nangli kevang than pondet pachini te. Neli kevang ke Borthoi so. Borthoi so. Sorkari gaonbura. Sorkari gaonbura lo. Lasi pini dak chetonglo. Chorolo. Pu alangli gaonbura aphan ta. Lalo. Lasi aro ansose arju ponthupo mo alam so pen aphi sitame. Non kaprek kurusar atum aphan arju ponthulang. Si pu pachini ponthulang. Pu kurusar. Pini dak pini itum dak chetong amei along lasi kopine asapso kaningje pon-i do ma? Oh, ladak kaningje nangji ke itum chingrum nangji, chingrum ahokpet pen. Itum Karbi kur pho pen tema ipu Kro sangho pinkhat pen itum Karbi atum Karbi kur pho atum kechor pichu pheyo ma lukhi kechurim angdeng klem pon nang pen itum ningkan hini aphrang klemlo. Si halaso ta nongdan mai. Non pen kedamtang ningkan hini lo. Dam-etlo. Dam-etlo. Pining bang kapejutlo ta. Pejutlo. Lasi lukhi ta athema chinghoi kechok sita ningkan thom chok nangji. Lasi nelitum ke akuru ke Borthoi so pensi bang. Borthoi so pen nangli. Men ke Komsing Timung, Yemutia. Choro lo. Nangchetong ko lasi. Si non angdeng deng si karkli pon lang ha. Lasi mo hem lerok abung, an lerok an si kacheng ponpo. Non abang ke karkli ponji abang ke kechengsi abang ke kopi abang ne? Lake Inglong Jimti Mani. Ke, aku abang ke. Hala isi abang ke Jimtim lo, isi abang ke Langcheng Langham lo, isi abang ke Inglong Arlok. Si non karkli ponpo. Si dak thek ponlongpo don atum jo. Vo side dolo pen pu don atiar side lo pen pu. Alohi atum sitame chetongdunlo. Lapen dak nephu ta do dak, ephu dak Shiv Mondir lo. Dak patir pipon dak nephu. Lapen asapso phu aphan ta arju pon thunang. Phu dak pini ningkan thom lo pusi pupon lasi Karbi atum dak kenangsot kachetongdunji aphan, lasi arleng non ateng ke arleng kompik chetheklong, lasi kopine puji ma phu. Arleng komek. Kachingrum thek nangji apor. Chingrum thek nangji apor tame, nanglo abang ke arong tin. Palelo. Palelo. Men Miji pen chenglok, pu Kiling Rongsopi pen chenglok, Habipi, Ungarong, Inthong Amri, pine thailo. Bonsita pini arni kachetheklong ateng ke ilitum Karbi. La, acha ke kan helo jutang akleng si lo. Kalang lo. Bonsita me pini arni. Ada Karbi akhai kachingrum thekthe, lake ningkan le la. Lalo. Pini pen ta. Lalo. Choro lo, pu nephu aphan ta, lasi. Non alamso pen aphi dak PPC kecheng ponji ma don atum dak thek ponlongpo. Alam abang ke pu ephu si nangthan ponpo don atum. Pini kopi apotsi dak itum chingrum nanglo, Karbi dak, Karbi do-an, mane kurpho angbong pini dak chethan nangji alam dolang, lasi dak ephu pen nangthan pachini ponpo. Phu aphan arju pon thupo. To, pini itum ladak kenang ahavar alu paledet aphi sita Karbi jutang dhorom akitap ketok amphang chechari ponlo. Neli men lo Kangbura Kro, lapen Honaling Lengpi son ingkoi atomo nangtokdunlo, lapen Mumi Patorpi hiri nangtokdunlo, lapen Munmi Mithi BA alanglitum ke la Sabin Alun, lapen alangtum ason ason akitap non tokbomlo. Tokbomlo. Lasi ilitum ladak Karbi kurpho pu nelitum kipudamji abang ke nelitum abang ke kurpho pu songpho pusi pui, nok songpho. Songpho. Nok songpho abang ke Nijang, Tungjang, Dijang, Dingjang, Kronjang. Kurpho pulo tangte lake nok Timung asor son thomkep do, Ronghang asor son thomkep do, lasi ilitum ke nok songpho pusi chotlo. Lasi alanglitum nangketok cherap atum ke lahelo. Munmi Mithi, inut abang ke Honaling Lengpi, Munmi Patorpi, lapen Munmi Mithi, Rosmi Mithi, Nilima Phangchopi, Dipali Phangchopi, alanglitum ke la kitap nangketokdun, la jutang dhorom akitap nangketokdun. Pu ephu along cherapdun atumlo. Cherap. La kitap ya atum lasi. Pu ketokdun aphan lasi asap sap sitame thihek pen asapso arju pon thunang. এইফালে আমাৰ বাইদেউ আছে লিখিকা, এইফালে অলপমান নাম কৈ দিব, তাৰ বিষয়ে মানে অলপমান কৈ দিব এইফালে। নমস্কাৰ, মোৰ নাম নীলিমা ফাংচুপে। তাৰপিছত মই ইংলেং, ইংতি আংদেং alam kethan pon-i pu aphansi chunri. Ringlejang angdeng Ingti Hemsek Hempi. Ingti Hemsek ahemso Hemphura ke, aro 3 nombor Ingti Kathar Pura, 4 nombor Ingti Kathar So, 5 nombor Ingti Kathar Rong Kecho Angdeng, 6 nombor Ingleng Hempi, 7 nombor Ingleng Hemso Ormuji, kethan abangpi amen Chandra Singh Ingti. চলো, আৰু এইফালে আমাৰ বাইদেউ আছে বা ভণ্টি। নমস্কাৰ। এই টিমুং বা আজি টিমুং মানে আচৰৰ আংদেং, এইটো মানে যিমানখিনি নাম লিষ্টত ওলাইছে, এই বিষয়ে মানে অলপমান কৈ বুজাব। আজি এই সভাত আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ পূৰ্বপুৰুষৰ বিষয়ে কিছু জ্ঞান লোৱা হৈছে, য'ত টিমুং কুলৰ, টিমুং গোত্ৰৰ, টিমুং উপাধিৰ পূৰ্বপুৰুষসকলৰ বিষয়ে আমি অৱগত হৈছোঁ। 30টা উপাধিৰ আমি লিষ্টখন পাইছোঁ। এই 30টা উপাধিৰ মূল পূৰ্বপুৰুষ হ'ল হাজং ৰংফাৰ। হাজং ৰংফাৰ, তেখেতৰ পত্নী কাছে তেৰণপি আছিল আৰু তেখেতৰ তিনি পুত্ৰ আছিল, ক্ৰমে জান্তা ৰংফাৰ আৰু ছাৰ কাংজং আৰু Koso Kaida, তেখেতসকলৰ পৰাই আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ যিটো তিমুং উপাধিৰ, মানে তিমুং উপাধিৰ লোকসকলৰ সমাজত তিমুং উপাধিৰ যিহেতু এটা বহল পৰিক্ৰমা আমি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। গতিকে তিমুংসকলৰ বিষয়ে ইমানখিনি আমি তথ্য সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। প্ৰথমে জনাব নামটো। নমস্কাৰ, মোৰ নাম মুনমি মিথি। মই ঘিলানীৰ পৰা আহিছোঁ ইয়ালৈ। ইয়াতে থাকি আমাৰ ডংকা চাৰপো এই মন্দিৰৰ বা এই আশ্ৰমৰ মূল কাৰ্যকৰ্তা যিহেতু ইয়াত আমাক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে, গতিকে আমি ইয়ালৈ আহিছোঁ। যিমানখিনি পাৰোঁ আমি তেখেতৰ সৈতে আমি সহযোগ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Thank you, ধন্যবাদ থাকিল। এইটোৱে আমাৰ এই বিষয়ে। A few moments later. Don atum, non abang pu Karbi media atum sitame nangchetonglo. Dak non pen Karbi pachini pon tong lasi non. Pu bom sik bom don atum jo. Media atum tadi lang non. Nelitum pini, neli ke Bothoi Sokan si kevang. Ladak Dongka Sarpo along asai kedeng pon ke lapu helo. Mane hako ahut ilitum Karbi akhei atum. Mane Lokhi pu abostu avedet lasi minu saikha sorong jangnai kedo manhoi. Amatsi ladak Dongka Sarpo amondir along nelitum Karbi kur pho atum chingvailo. Mane Karbi itum ta aron ajutang do, Lokhi keplang kopi nine hajak kekan do. Laso aron itum puthot klem pon thunang pulo nelitum pini pen aningkan kethom kechoklo. Laidon ya sita chok. Lapen ke jongsi kekanji atum do pu tangte kekan cheng adim abang ke ingkru apan pu kethom do. Aber apan pu an pepleng chotpo. Ha don kaprek abang ke angbong apan pu pepleng nampo. Lapen hala kejut adon abangsi ingkru pepleng thupo. La archa kekan ke arleng bang ko-an nangji la? Archa kekan ke arleng bang throk kalite bang nerkep. Abisi longle lo di? Lapen bang kre-hini. Ladak ke la risomar atum detlo ma kekan longji mate? Kali kethek atum puru tangte dak ke risomar ave, sarmar ave. Kekan thek ni. La archa kekan lo ma? Archa kekan bang. Si arki pon. Arki pon wala tum si arki pon ke Bumur Bokan bai koson? Bumur Bokan abang non karkli son thom dolang. Karklitang son thom lo. Son abang ke jimtim abang ke kaparvi. Lapen ke hala Langcheng Langham Inglong Arlok abang ke kapar-ik, lapen ke aroi ajeng. Kata kapar-ik. Non karkli duari dolang, lapen ingkru dolang, lapen rangtik dolang. Te karklitang an ke mepun me. Karklitang an ke me-et, lapen hala than ta me-et. Lapen la archa kekan lake ephong archa kan pulo tangte ningkan thom pachokvek nangji lo. Pachokvek nangji. Athe minu kurdet lo pulote archa kekan ke ningkan thom chokvek nangji. Chokche pulo tangte pi. Chokche pulo tangte ke lun abeng lam abeng mandet. Anke mo lake kar abikar, non ta athe kar bikar do hai. Lokhi athe kar kedo. Lasi laso la archa kan et Ingti Langpong Menthu Langpong roi lap archa kekan kapijut an ansi la Lokhi athe kar dam et ansi dak hormai horthai buphu kengbong chepai. La archa kekan la kechengsi ke bojon ko-an lasonsi nangji la? Hala keklem abang ajakong kedo ah. Lason di? Jongsi minu kurpinji pulo tangte jon kre-hini nangji. Oh. La arum kecheng, pi jon nangji. Kecheng pen le la minu kurpin ta choklo di? Chok. Oh, arum pi ke nangvek po? Nangvek po lake. Oh. Athe hala Lokhi nangkachington adim hai. Kuleng abiso pu daksi telong nangke-o dak pensi minu kur nangkok. Non bang la bang ke Karbi kur pho pangrumpet pensi. Karbi kur pho pangrumpet pensi Karbi ajutang virdetji pusi nelitum pini pen aningkan kethom kapechok aningkan. Te kurusar bang. Kurusar bang neli Bothoi so pensi ke. 1 hour later. Non bang ke archa kekan alun si lun ponpo pu kurusar atum pen jo. Lasi arju pon thu na. Pu ya, kurusar. Ningkan pini pen aningkan kethom cherat dunlo, lasi kedamtang ningkan Bothoi so keklem ta aphi katora kesung keboi kopine ave, lapen neli hala Umbru Senarhem ta hala dak Riso chijun pina lo. Neli keklem do, chuning pinit koklo. Lasi ta kesung katora thangta ave. Lasi pini arni ladak Dongka Sarpo along la Lokhi karcho mate minu kekur tovar angteng angteng nelitum si karkli. Dak jimtim along lapen than havar athan lahai arkli lo. Lapen jimtim along karkli nangkok alam abang ke minu saikha ladak pilo kimi pulo kimi kibut kejap adim lo. Lasi minu saikha nangkhang duri pu dak ta dam pikang lo. Lapen Langcheng Langham aroi ajeng ta minu saikha ponji pulo. Minu saikha nangkhang duri pulo. Adan adi pikang lo. Lapen ke duari lang ta nelitum minu saikha vangji. Ladak ta adan di pilo lapen la ingkru along sok kebi adim. Puru mate ingkru aphan ta adan adi pilo, mo pherangke juti chirung chireng le vang sita. Tuli thangla along dori don thik thang thik nai nang kedo thang nai pulo. Lata adan di pilo. Lapen hala rangpik along ta nelitum Karbi kur pho arat an, Karbi kur pho atum. Nangchume nangchulang kecho-i apot. Pining kan kiri pining kan aphan kachotiki apot. Nangchume nangchulang ilitum Karbi kurpho chodor nai. Nang pusi hadak ta adan nangkipilo, lasi dorji pusi amut akan bang nangthanlo, mul kan tame alo. Lasi lukhi arpung arphe jevan, la pining ningkan kethom kechok, lasi mane laso lukhi keplang ke lun nangkok-i, lasi asap lukhi puja lo, lasi arjung nangkok-i. Lasi neli kam lapen neli lam abang kechok. Ke do-an sita neli pen anpar alunse do, lapen neli pen anpar akurusar do. Halatum si bang neliphan ta ru puthot nangthan si lasi nangpekengsi. Lasi laso lukhi keplang abang lun nangkok-i. Kelun chengji abang ke lapu helo. Vekathi recho. Han vekathi recho. Puma nangplang atemo. Han nangplang atemo churuti kangduk cho. Baili so Karbi aso anbo lengreng suyo. Han kathi ke nanglole ako. Baili so Karbi aso lengreng suyo. Hanbo lengreng sojo pi pilo kicho. Liso Karbi aso. Han ple ple lo kicho. Si songsarang ajangsu ajangmu susu. An ajangmu susu kathi pen dimro. Bang charanam kiju songsarari penro. Han songsari penro jaso pirpi kito so Karbi aso. Bai bo lengreng suju tangong ka jinsu. Han tangong ka jinsu nang songsar porecho. Bai nang neri pen neru liha vangsu nangthu. Han ha vangsu nangthu te le Karbi arongso. Neso Karbi ilupu, neso pirpi ilupu so surai dampo. Han so surai dampo. Sibe kathi recho pen kathi bang dimru ha bangcho hangpo. Si songsar pen anso abangso nangthu. Da kathi pen dimru lu non mu susu. Ang lo non mu susu kathi pen dimru. Bang nang lu mu susu bang reng konsi ichilu. Han reng konsi chilu hat iru ibago. Bai chingvai mu susu li reng konang chilu.